Mo din paike kanino lockdown seleka tongnani nogomang tinile je sapano ongsitun kisa baire ongkorma naisinai. Hai Rishi sibla. Hai Michael siblei. Boro thana faimasa Rishi. Nogo seler chuga hinai kisa berai naigina hinai phaio. Oh no. Nongkhai boro thana phaiba. Angkhai ko duganus kisa wak bahan painani phaimani. Atuija. Tam nung tabuk wak bahan rok bazaro dam klaikhe manu saimiya de. Ihe tamo busero solitong ba tabo. Pa amo usuk hini kurui. Chini nogo khai jotai kunisi charaiba 10 taka rokni klangkhaino sasi chabaiya. Ha? 10 taka? Tam hima kongamo. Agi khai 300-400 taka kg. Tabo khai absik dam kalai ngi thaka. Akon abo tangya tingna klaikha ba. Tamo nung saimiya de tabuk sara dunia gwnangbai wak thai tongbai mani. Hai abo tangni amtui khai thuinani nangkha ba. Sidu amole ang wasuk kaham khe saimiya. Kono mungsasuk bemar rok manjak khaikha. Hingkhe ba rok manjak se. Angle amtui manui hamya rokno chajabaiya. Omo nung tabuk 10 taka dam bai wak bahan kwbang machawi hingnai paisade. Ologai hajar rang khibui doctor o thangdi. Aboni slai bono chaya tongmani kaham play. Ha emne khamtui no. Do akon khe thalai siwano. Nungbo nini samung kalaisidi. Angbo thaka tai ko. Ha do khai.